Ассаламу Ӏалайкум, тахана 29 апрель ду, 20-гӀа шо ду. ТӀаккха тхо АТИ ассоциацера белхалой ду. Оха кхунца кхо де хьалха йинера акци, оха Страсбург шахьарехьа, ахча ца дохуша, хала бохкуша доьзалш бу аьлла. ТӀаккха тхайн ницкъ кхочуш хьошах тоьхна, царна гӀо дан дӀакхачийнера оха. ТӀаккха иштта тхо оцу доьзалшна гӀо дан иштта акци еш дуй хиъна, Ӏанде куьйгаллехь волуша. ДӀа а хиъна вай, кхуза шахьарера ассоциаци ю, Даймахкана кхаьчна бохуша. ТӀаккха цу вежарша шайгара а вовшах а тоьхна, иштта зактан дела ахча а юкъахь долуш хӀара дӀакхачаде цу нахе аьлла хьаделла хӀара рицкъ ду. ХӀара оха Дала мукъалахь тахана хӀокху бархӀ семьян, 37 адам ду уьш хӀокху бархӀ доьзалехьа. Царна Дала мукъалахь хӀара рицкъ дӀакхачо арадолуш ду тхо, иншаллахӀ. Иншаллахь. Вистхилла тхо. Дала тӀаьхье беркате йойла. Амин. Ассаламу Ӏалайкум, вежарий. Вай АДК, Даймахкана кхаьчна волчу ассоциацица дакъа лаьцна, церан рицкъ дӀакхачо даьхкина ду. ТӀаккха бархӀ семья, ма дийцира, цхьа семья аьлча хьакхаьчна, Дала мукъалахь, хӀара ахча вахана дӀалуш ду. Дала са тоба сагӀа дойла. Амин. ХӀара сагӀа дӀакхачош даьхкина ду, кхин цхьана доьзална, Дала къобал сагӀа дойла, кху дакъа мел лаьцчунна. Амин. Кхин вовшах кхаьчча Дала, кхин гӀуллакх ца ду шуна, Дала са ду шуна. Дала аьтто бан. Кхаьчча кхин цхьана доьзална сагӀа дӀакхачош, Дала мукъалахь вай хӀинца дӀалур ду, Дала къобал сагӀа дойла, кхунна Дала дакъа мел лаьцчунна. Амин. Кхунна Дала бехк бан. Амин. Дала къобал сагӀа дойла, Дала ший дойла, Аллах Дала диканца декъал. Шен хьакхаьчча, тӀаккха дакъа дӀасадоькъуш, кхуза хьакхаьчча даьхкина, Дала къобал сагӀа дойла, хӀокхунна Дала мел лаьцчунна. Амин. Шуна Дала беркат дойла. Амин. Ассаламу Ӏалайкум, тахана 29-гӀа апрель ду. ЯлхалгӀа мархийн беттан ду. ТӀаккха Дала мукъалахь тахана вай еш йолу акци гуманитарный вай кхуза Кроненбурге ду, иншааллахӀ, цхьа декъашхойн семьян ахча хьадаьхкина ду, иншааллахӀ. Иштта хӀума ду. Дала тӀаьхье беркате йойла. Амин. Амин. БисмиллахӀ, Дала мукъалахь вай хьакхаьчча, вай йиш йолчу сагӀина ахча эцна. Дала аьтто бойла. Дала реза хуьлда. Дела, мархийн баттахь Дала ши дохьуш, шуна кӀезиг аьтто боцчун, ассоциаци АТИ-с деш гӀо дайра Дела ши дохьу. Дала беркат дойла. Дала сагӀа дойла, Дела реза хуьлда. Дела реза массарна. Амин. Дела реза массарна.